א גוטן און שלום עליכם, איך הייס אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביי די אידיש ליגע. זאגן צוויי ווערטער וועגן די אידיש ליגע, אויב איר קענט נאך נישט. די אידיש ליגע צילעוועט אויפצוהאלטן אידיש ווי א מאדערנע און לעבעדיגע שפראך, און מוטיגט מענטשן אז מען זאל רעדן אידיש אינעם טאג טעגליכן לעבן. די אידיש ליגע גיט ארויס א זשורנאל מיטן נאמען אויפן שוועל, ווערטערביכער, לערנביכער, גרינד-ליינווארג, און אנדערע פעדאגאגישע מאטעריאלן וואס העלפן אייך צו אויסצולערנען אן עכט און איינצייטיג אידיש. ווי אויך האלטן מיר כסדר'דיגע פראגראמען וועגן אידיש און איינצייטיגן קולטור. מיר פארבעטן אייך צו שטיצן די אידיש ליגע, ווערט א מיטגליד און שטיצט די איינציגע אידיש ארגאניזאציע וואס האלט אלע אירע אונטערנעמונגען אויף מאמע לשון. כדי צו זען אלע אונזערע פראדוקטן, ביכער, ווערטער פון די וואך און נאך, גייט אויף leagueforyiddish dot org. אלע אונזערע פריערדיגע פראגראמען קענט איר טרעפן אויך אויף אונזערע YouTube קאנאל. איך וועל באלד שטעלן די לינקן אינעם שמועס קעסטל. גוט, לאמיר אריבערגיין צו די היינטיגע אונטערנעמונג. היינט האבן מיר די פארגעניגן צו רעדן מיטן ישראל'דיגן פארשער, לערער, ראדיא-דיקטאר און פראדוצירער, אברמי זאקס. אברמי איז אויפגעוואקסן אין א אידיש-רעדנדיגער משפחה אין כפר חב"ד אין ישראל, און זיך געלערנט אין א אידיש-שפראכיגן חדר און ישיבה. ער האט פארענדיגט זיין מאגיסטער אין אידיש ביים העברעאישן אוניווערסיטעט אין ישראל, וואס איז געווען וועגן דייטשמעריזם. זינט 2013 פירט ער אן מיט כאן אידיש. דאס איז א ראדיא פראגראם אין ישראל, וואו ער רעדט ארום וועגן פארשידענע טעמעס אין אידיש, נייעס און אזוי ווייטער. ער לערנט אויך אידיש אין בית שלום עליכם אין תל אביב, און אין בן גוריון אוניווערסיטעט אין באר שבע. איז א גוטן אברמי. א גוטן, א פרייליכן חנוכה, וואס הערט זיך? שלום עליכם אלע צושויער, אלע צוקוקער, מיטגלידער, פארנעמער, שלום עליכם. So גוט צו דיר זען, און ווען איך האב געזאגט דיין נאמען, איז עס אברמי אדער אברעמי? ווי אזוי רופסטו זיך אן? אברמי, אברמי, אברמי. אברמי, זייער גוט. דאס הייסט, אזוי ווי ביי די ליטווישע איז דאס אברעמל, פון דעם איז געווארן אברמי, אזוי דאכט זיך מיר. יא. אמעריקאניש כלומר'שט. לאמיר אריבערגיין, לאמיר אנהויבן אפשר מיט דיין ביאגראפיע, מענטשן האבן אביסל געהערט אויפן שפיץ פינגער, לאמיר הערן אביסל בעסער, דו ביסט געווארן געבארן אין חבד, אין כפר חבד, אפשר קענסטו אונז דערציילן אביסל וועגן דיינע קינדער יארן, דיינע יארן אין חדר, ישיבה, און אזוי ווייטער. יא, איך בין געבוירן געווארן אין כפר חבד אין יאר 1987, יא, זיך אויפגעהאדעוועט אין א כפר חבד היים, דאס הייסט די עלטערן, דער אמת אין שטוב האט מען גערעדט מער העברעאיש ווי דער אידיש פארשטייט זיך, אבער מיט דער זיידע, גערעדט אין שטוב אביסל אידיש, אבער מיט דער זיידע באבע, מיט דער באבע, מיטן זיידן, פון ביידע זייטן, מען גערעדט אידיש, און אין חדר איז איבער אפשר א טייל ווייסן מסתמא אז ביי די חרדים אידיש ווערט גערעכנט פאר א פרעסטיזשפולע שפראך און געפרואווט אזוי אריינברענגען אידיש אויך דארטן וואס איז שווערליך, און דארטן איז געווען א חדר וואס מען האט ממש געוואלט די קינדער זאלן רעדן אידיש האט מען געבראכט לערער מלמדים וואס קענען אידיש, און מען האט עס טאקע גערופן א נאמען געגעבן חדר אידיש, און אין מיינע יארן האט עס נאך געהאלטן שפעטער איז דאס געווארן שוואכער, איז האט מען גערעדט אידיש דאס הייסט אין די שיעורים צווישן אונז די קינדער האט מען גערעדט מער עברית, און דערנאך אין ישיבה, ס'איז נישט אמת אז אין אלע ישיבות בין איך געווען אויף אידיש אבער געווען א ישיבה וואס די ווי דארף מען עס זאגן די הנהלה די ראש ישיבות די מגידי שיעורים זענען געווען ארץ ישראל'דיגע און זיי האבן עס געוואלט צילעווען פאר תלמידים פון חוץ לארץ ווייל די תלמידים פון חוץ לארץ ברענגען צאלן בעסער און אזוי איז דאס געווען, מ'האט געמיינט אז ס'וועט זיין א גוטע פראגראם, איז במילא וואס פאר א שפראך קען מען רעדן זיך צונויף, האט מען געמאכט פון דעם א ישיבה לדוברי אידיש, מ'האט געמאכט פון דעם אידעאלאגיע, איז און מיינע, מיין טאטנ'ס שוועסטער קינד איז געווען דארטן דער ראש ישיבה, מיין זיידע עליו השלום איז געווען דארטן דער משפיע, אין חבד א משפיע איז דער וואס לערנט מיט די בחורים, אחוץ דעם וואס מ'לערנט גמרא לערנט מען אויכעט חסידות, איז ער געווען דער משפיע, בקיצור בין איך דארטן געווען געווען 2 יאר. און יא, כ'האב תמיד ליב געהאט די אידישע שפראך און געווען פאראינטערעסירט אין דעם זייער, האט מיר זייער זייער שטארק געצויגן. אפשר דערפאר וואס איך האב ליב געהאט די זיידע באבע פון ביידע זייטן, און געפילט די ווארעמקייט און די צערטליכקייט וואס איז פאראן אין די שפראך. ווייל מען מוז זאגן אז אין חבד איז אידיש האלט אין איין, נישט ממש אין איין, אבער דער דער אלגעמיינער ריכטונג איז אויף אונטערגאנג, אבער פאראן ווי מען ווייסט פארקערטע טענדענצן אויך, און דאס איז אפשר אביסל רעדן, קענסט, זיי מיר מוחל, קענסט אביסל רעדן שטאטער, איך בין, איך פארשטיי אז דו ביסט צוגעוואוינט צו די ראדיא, אבער איך ווייס נישט צו אלע דא האבן אזא גוטע אידיש, יא. רעדן וואס? אביסל וואס? אביסל פאמעליכער, יא. פאמעליכער, איך רעד צו גיך, אין ראדיא דארף איך אויך רעדן פאמעליך. יא, איך האב דיר געשטערט אינמיטן, האסטו גערעדט וועגן חבד. איך זאג אז בכלל דער זיך באנוצן זיך מיט אידיש ווערט שוואכער, דאס הייסט אידיש איז א מין הייליגע אן הייליגע לשון ווייל דער רבי האט גערעדט אויף אידיש און חבד אנדערש ווי אלע אנדערע חרדים האבן געדרוקט און דרוקן נאך אלץ אידישע ביכער, אידישע ספרים, ביכעלעך רופט מען דאס אמאל, למשל די ליקוטי שיחות, דעם רבינ'ס שיחות, דרוקט מען צומאל אויף אידיש, דאס הייסט א טייל פון דער סעריע. די שיחות פון דעם פריערדיגן רבין, דער רבי רבי יוסף יצחק, ווען אויכעט געדרוקט אויף אידיש, אפילו מאמרים, כ'ווייס נישט צו אלע, מסתמא נישט אלע קענען, מאמרים הייסט עס א גאנצע תורה רייד פון חסידות, איז געווען א טייל וואס דווקא נישט דער לעצטער רבי, וואס ר' מנחם מענדל וואס איז אוועק אין 94, נאר דער וואס דער פריערדיגער וואס איז אוועק אין יאר 1950, רבי יוסף יצחק, ער האט געדרוקט מאמרים אויף אידיש. און דאס איז געווען, פארשטייט זיך, דער ציל איז געווען פאר פשוט'ערע אידן וואס קענען נישט פארשטיין, אבער איז דאס שוין געווארן א הייליגע שפראך, א איד וואס קען נישט קיין אידיש, איז ער פילט זיך אביסל נישט באקוועם אז מען דארף אים איבערזעצן, ער דארף לערנען א איבערזעצונג, און עס איז אביסל שווערליך. אבער אבער ווי א טאג טעגליכע שפראך, אזוי ווי עס זענען אריינגעקומען ווי אלע ווייסן, אדער טייל ווייסן, בעלי תשובה, מענטשן וואס זענען נישט אויפגעוואקסן געווארן ווי חרדים, איז דער ציל זיי אריינברענגען און מאכן זיי גרינגער דאס לעבן, איז געווארן נישט נאר נאטירליך, וואס אלע ווייסן ס'איז פארהאן א סטיכישע פראצעס צו דערלאזן אידיש ביי אלע חרדים, נאר און די וואס האלטן זיך איין האלטן דאס איין ווי אן אידעאלאגיע, נאר דערצו איז פאראן אפילו אפילו אביסל אידעאלאגיע אין דעם, אז אלע זאלן קענען פארשטיין, די קינדער פון די בעלי תשובה, די קינדער פון בעלי תשובה, די וואס זענען געווארן פרום, איז ס'האלט זיך גאנץ נישט אזוי שטארק, אין ארץ ישראל נאך שוואכער ווי אין אויסלאנד. בכלל דער קאנקורענץ קעגן העברעיש איז א גאנץ שווערער, אבער קאנקורענץ קעגן ענגליש איז גרינגער, ווייל דאס איז א גוי'שע שפראך, ווער דארף עס קענען? אבער העברעיש, לשון קודש קען מען דאך פון אלע הייליגע ביכער. אבער אינטערעסאנט טאקע אז דער היפך, דאס דאס דאס, איך וויל דא נאר צוגעבן איין ווארט, אז דער היפך פון א שפראך וואס איז געווען א שפראך פון פרויען, א שפראך פון רעד שפראך, איז די גאנצע געווארן אינגאנצן געווארן א שפראך וואס איז מער א געשריבענע און מער פרעסטיזשפולע און מער פון פון די געלערנטע, פון די קענער, פון די מענער, און ווייניגער, נאכאמאל, די וואס קענען ווייניגער רעדן לשון קודש אדער העברעיש, נישט קיין לשון קודש אבער העברעיש. זייער שיין. יא, און אין חבד, יא, דו רעדסט וועגן לובאוויטש. כ'רעד וועגן חבד, יא, פארשטייט זיך. יא. ווען דו ביסט געווען אלס קינדווייז אדער אין ישיבה, האסטו זיך פארנעמען מיט, פארנעמט מיט אידיש דעמאלטס אויכעט? האסטו געהאט א פלאן, איך גיי שרייבן עפעס אין אידיש, איך גיי עפעס זיין אין אידיש? ניין, אבער איך האב אלעמאל געפרואווט פארבעסערן מיין אידיש, איך האב געפרעגט די ווערטער, איך האב געקענט פריינט די וואס האבן געלערנט דווקא אין אין חבד פארהאן א באזונדערע זשארגאן וועגן באזונדערע סארטן אידן, איז די חסידים וואס זענען נישט קיין חבד'ער רופט מען זיי נישט קיין חסידים מען רופט זיי פוילישע אדער פוילישע חסידים, איז די וואס האבן געלערנט אין די מוסדות פון פוילישע חסידים האבן געקענט א בעסערן אידיש, איז איך האב געמאכט א חברותא מיט עימיצער וואס איז אויפגעוואקסן אין מאנטשעסטער ער זאל מיר לערנען געוויסע ווערטער איבערזעצן ווארט ביי ווארט חסידות און אנדערע עניינים פון תורה אזוי זאל איך קענען בעסער אידיש, כ'האב געפרעגט די באבע אסאך מאל און גערעדט מיט איר נאר אויף אידיש, אפילו די עלטער באבע, געווען נאענט מיט איר, איז אפילו מיין מאמע למשל, פארהאן חילוקים פון דעות, מיין מאמע האט גערעדט מיט מיט יענע באבע, די עלטער באבע אויף עברית, און איך האב גערעדט מיט איר אויף אידיש, אלס קינד האב איך געוואלט, איז ס'האט מיר געצויגן עפעס אין די, ס'האט סימבאליזירט פאר מיר מסתם דער פריערדיגער דור וואס זענען געווען וואס איך האב געשעפט פון דארטן, איך ווייס וואס, די ווארעמקייט, די, ס'איז געווען א געוויסער געשמאק. און דער זיידע וואס איך האב שוין דערמאנט איז געווען א משפיע, איז זיין נאטירליכע שפראך אויף צו רעדן אין א פארברענגעניש, פארברענגעניש איז חבד, דו ווייסט איך ווייס מסתמא נישט אלע קענען, פארברענגעניש חבד איז א מין, דאס איז ס'איז א ס'איז א פארברענגען, דאס הייסט ס'דארף זיין אומארגאניזירט אדער ס'איז פארהאן א ארגאניזאציע פון די אומארגאניזאציע, דאס הייסט ס'איז פארהאן א סדר אין דער אומסדר, און דער סדר איז אז מען זיצט, מען זאגט לחיים, מען זינגט ניגונים, חבד'ער ניגונים, און מען רעדט התעוררות, מען רעדט וועגן עבודת השם, און דאס אלץ איז די נאטירליכע שפראך איז אויף אידיש, א מעשה, א דאס, א ווארט, אמאל א שטעך, אמאל איך ווייס וואס, קושן תחת, אבער דאס אלץ דארף גיין אויף אידיש, און אז מען זעצט עס איבער אין אנדערע שפראכן קלינגט עס ווייניגער, ווייניגער, ס'איז נישט די זעלבע, איז יא. און נאכאמאל, ס'פאראן אויכעט עניינים פון פרעסטיזש, וואס מסתמא געשפילט א ראלע ביי מיר אויך, וואס אין חבד פאראן זייער אסאך וואס קומען נישט פון חבד'ער משפחות, און די וואס קומען פון די חבד'ער משפחות און קענען די שפראך, האבן זיי א געוויסער שטעל, א געוויסע ארט אין דער קהילה וואס איז אנדערש, און איך האב עס מסתמא ליב געהאט, עס איז אנדערש פון די וואס קומען און זאגן אה, ס'איז אונז געווען נישט גוט, און די וואס קענען דאס פון די אנדערע זייט איז פאר מיר דאס געווען זייער גוט, פארוואס נישט, אז עס איז פאראן משפחות, דאס הייסט ס'איז פאראן געוויסע, ווי דארף מען עס זאגן, יא, שפאנונגען צווישן די די וואס האבן זיך פון חבד משפחות, וואס קומען פון פוילישע משפחות, וואס קומען פון ירושלימ'ער, וואס קומען פון ספרדישע און אזוי ווייטער און ווייטער. און אידיש האט צו טון מיט דעם. זייער שיין. לאמיר אביסל אריבערגיין ווייטער אין דיין געשיכטע, דו ווערסט גרעסער, ווען פאלט דיר איין די געדאנק אדער די חלום אריינגיין צו די אקאדעמיע, אנהייבן שרייבן וועגן אידיש, אנהייבן צו טון וועגן אידיש? איך האב זיך פון שטענדיג אן געוואלט, איך האב זיך אינטערעסירט אין אידישע לשון און גראמאטיק און אזוי ווייטער וואס חרדים אינטערעסירן זיך אין דעם ווייניגער. דער אמת, מיין חלום איז געווען דעמאלט ווען איך בין געווארן אביסל פרייער, דאס הייסט אין חבד רעדט מען פאראן א געוויסע, ווי דארף מען דאס זאגן, תורה, וואס האט אין זיך מאמענטן פון פילאזאפיע, פון פראגעס וועגן מעטאפיזיק און און אזוי ווייטער, אנטאלאגיע, און דערפאר ווען איך בין געווארן אביסל ווייניגער א גלייבער איז דאס מיר שטארק געצויגן, אבער שפעטער איך האב זיך געפונען, איך ווייס נישט פון וואו, די אידישע שפראך, דער זשורנאל אידישע שפראך, עמיצער האט מיר געשריבן אז דוד בראון האט מיר דא געשריבן אז ווער אין אידישע שפראך, און טאקע דארטן האב איך עס געליינט, אידישע שפראך, דוד בראון האט מיר געשריבן דא, אדער ער האט געשריבן אין אלעמען, אין טשעט, אז איציק גאטעסמאן האט געשריבן אין אידישע שפראך פון ייווא, דאס הייסט אין אמעריקע, אויפן סמך פון באנוץ אין לעצטע נייעס, וואס זענען די טערמינעס וואס מען נוצט פון פוסבאל. געווען א גאנצע ארטיקל. איז די אידישע שפראך האב איך שטארק דורכגעליינט, און אנדערע ביכער פון אידישע גראמאטיק, די סאוועטישע פארשטייט זיך, און יודל מארקס, אלי' פאלקאוויטש, און זארעצקיס, און די אלע. ס'האט מיר זייער געצויגן, איך ווייס נישט, און איך האב געמיינט איך מוז טון מיט דעם עפעס, און ווען איך האב געפונען די מעשה מיטן דייטשמעריזם, די ויכוחים ארום דעם, האט עס מיר שטארק געצויגן, דאס איז געווארן א מין אבסעסיע, איך האב ממש געזוכט עס אויף טריט און שריט, און געזוכט וואס מען שרייבט וועגן דעם, איך האב געזען אז מען שרייבט וועגן דעם אסאך. און ווען איך געווען דארטן, מלכתחילה בין איך אריינגעקומען, מען קען זאגן כמעט צופעליג, דאס הייסט אין מיין לימודים אין פילאסאפיע האט מען געדארפט נעמען, אויף עברית זאגט מען לימודים משלימים, דאס הייסט נאך אנדערע זאכן, ווייל ס'איז נישטא גענוג מאטעריאלן אין פילאזאפיע, און איך בין געקומען צו לערנען אידיש, פראפעסאר דוד ראסקעס, פראפעסאר משה טאובע דווקא פון לינגוויסטיק, א גרויסער לינגוויסט, דוד ראסקעס טוט ווייניגער מיט לינגוויסטיק, אבער זייער א געשמאקער לערער, און פארשטייט זיך פראפעסאר אברהם נאווערשטערן, וואס איז געווען אויכעט מיין בעל יועץ אין מאגיסטער און אנדערע. און ס'האט מיר געצויגן, מ'האט מיר געזאגט, ס'וועט דיר גוט זיין, ס'וועט דיר זיין גרינגער, איך ווייס, אהין, אהער, איך האב געזאגט, גוט, לאמיר, לאמיר זיך אריינטון אין דעם, ס'וועט זיין אויך אינטערעסאנט. אקעי, זייער שיין, מ'וועט נאך צוריקקומען צו די דייטשמעריזם, וואס איז אינטערעסאנט. לאמיר א מינוט אריבערגיין ווייטער אין די געשיכטע, הייסט אז דו פארענדיגסט דיין מאגיסטער, וואס קומט פאר דעם? דו הייבסט אן לערנען אידיש? אידישע קלאסן און אזוי ווייטער. די ראדיא איז געקומען פאר אלעס, איך בין געווען, איך האב געזוכט אן ארבעט, סתם אזוי, און איך האב מיין פעטער קובי אריאלי, איך האב אים געבעטן, ער האט עפעס געהאט עפעס אן ארבעט דארטן אין אידיש אידיש שפיל טעאטער, דארטן געדארפט, געמאכט עפעס א שפיל, עפעס א פארשטעלונג, און איך האב אים געהאלפן מיטן איבערזעצן, ער האט עפעס געשריבן פאר דעם, און זיין אידיש איז גוט, אבער קען זיין בעסער, און איך האב מיט אים געהאלפן אביסל, איך האב אים געזאגט, אויב דו קענסט, אז מען זוכט דארטן אפשר א מענטש זאל רעדן מיט די מיט די שוישפילער, די אקטיארן, איך ווייס ווער, פאראן דארטן אמאל די וואס קענען ווייניגער אידיש, אפשר דארף מען זיי העלפן, עפעס אן ארבעט צו געפינען, איך האב נישט געהאט קיין גוטע ארבעט, און ער האט מיר געזאגט, ער האט גערעדט מיט זיי, האט מען זיי געזאגט אז ביי אונז איז פאראן מער ווי גענוג, אבער מען קלונגט אויס פון ראדיא, זיי זוכן עפעס צו פארבייטן, ווייל די וואס ארבעטן דארפן גיין אויף פענסיע. און דורך דעם בין איך געקומען, און לכתחילה האט מען געמיינט, גוט, געקומען א חרדי, מסתמא וואס ווייסט ער קיין אידיש, אבער האט אזוי אויספרובירט, און טאקע די וואס זענען געווען פריער האבן מיר געהאלפן, דער עיקר אדם גרוזמאן און אנדערע, פארשטייט זיך מיין אידיש פארגלייכט נישט מיט זייערע, און נישטא וואס צו טון, פאראן א טערמין וואס הייסט ירידת הדורות, אויב איר קענט, איז וואס קען מען טון, איז איך קען זיך נישט צוגלייכן צו זיי און איך פרואוו נישט, אבער זיי האבן מיר געהאלפן מיט די, מיט לערנען ממש, און געווען אנדערע וואס האבן מיר געהאלפן, און נאכדעם האב איך געזאגט, גוט, איך ארבעט שוין אין ראדיא, לאמיר מאכן מיין אידישע צייט טאקע שענער און בעסער און פיינער, און אזוי בין איך איך געזאגט, דאס איז איינע פון די מאטיוואציעס געווען זיך צו לערנען אידיש גרונטליך, אביסל פארשטיין בעסער און קענען בעסער אין א אקאדעמישער ניווא. אפשר איצטער אפשר איצטער איז די צייט זאלסט אונז מסביר זיין אביסל וועגן די ראדיא וואס אידיש אין ישראל איז געווען אלעמאל א פראבלעם איך ווייס נישט מער ווייניגער ווענדט זיך וואסערע יארן ווען האט אנגעהויבן ראדיא ס'איז די מלוכישע ראדיא ס'איז די מדינה ס'איז די ראדיא פון די מדינה יא כאן איז א נאציאנאלער קאנאל ווען האט זיך אנגעהויבן? פארוואס איז דאס? וויפיל מאל א וואך איז דאס? יא, דערצייל אביסל אפשר וועגן די היסטאריע פון דעם. יא, מלכתחילה אין די העברעאישע ראדיא, אפילו פאר די מדינה, איז געווען איינע, די אפיציעלע פון הגנה און כ'ווייס וואס, די ציוניסטן, און נאכדעם וואס מען האט אויפגעשטעלט די מדינה, די ערשטע שפראך וואס מען האט טראנסמיטירט נישט העברעאיש, איז געווען אידיש. פארוואס? ווייל מ'האט טראנסמיטירט, מ'רופט עס אויף עברית גלים קצרים, נו, עס מוז זיין א גוטע אידישע טערמין פאר דעם. קורצע כוואליעס, מ'קען זאגן אזוי? גיטל, וואס זאגט איר, דער פוסק? קורצע כוואליעס, איז מ'האט געטראנסמיטירט אויף קורצע כוואליעס אויף אויסלאנד. דער עיקר, די וואס זענען אין ציפרוס, די וואס זענען געווען דארטן אין די לאגערן. און וועלכע שפראך האבן זיי דער עיקר געקענט? אידיש! האט מען טראנסמיטירט אויף אידיש, און ס'איז געווען מלכתחילה דריי שעה א טאג, און זייער אסאך האבן זיך צוגעהערט צו דעם, אפילו אין כפר חבד ווייס איך, אין כפר חבד, בכלל די חרדים האבן זייער ליב נייעס, כ'ווייס נישט צו אלע ווייסן דאס, זיי האבן זייער ליב נייעס, און פרייע נייעס, און ווענדט זיך ס'פארהאן די וואס ביי זיי טאר מען דאס נישט, אבער אין חבד, מ'הערט ראדיא כסדר, איז איך ווייס פון מיין משפחה מען פלעגט צוהערן די אידישע ראדיא, געווען שעות א טאג, דריי שעה א טאג, נישט אין איין המשך נאר מיט איבעררייסן, און דערנאך איז דאס געווארן עכט אין ארץ ישראל, דערנאך האט מען טראנסמיטירט אויכעט אין ראטן-פארבאנד, מען פלעגט טראנסמיטירן ביז דארטן, און דארטן אויכעט געווען אויף אידיש און אויף עברית, פארוואס אויף אידיש? דאס איז געווען די שפראך, ס'איז נישט געווען קיין אידעאלאגיע פארשטייט זיך צו שטיצן אידיש, פארקערט, יענע די זעלבע יארן האט מען דווקא גערודפ'ט אידישע אקטיארן, אידישע גרופעס דא אין ארץ ישראל, אבער פאראן אז מען מוז מוז מען, און פונקט די זעלבע זאך ווי די משכילים מיט הונדערט יאר פריער. און שפעטער איז דער גאנצער צוגאנג געווארן עפעס אנדערש, מען האט יא געזען אין דעם עפעס א, ווי אלע ווייסן די געשיכטע אדער נישט אלע, אז אין די זעכציגער און בעיקר די זיבעציגער יארן איז שוין דער גאנצער צוגאנג געווען אסאך מער פאזיטיוו, מען האט נישט געזען אין דעם קיין שטער, ווייל מען האט געזען, לאמיר לאמיר זאגן דעם אמת, צווישן אונז אידישיסטן גערעדט, אז די קאנקורענץ איז נישט זייער א גרויסע סכנה פאר פאר העברעאיש, די העגמאניע פון העברעאיש איז נישט אונטער א סכנה. און אין די ניינציגער יארן האט מען אויסגעטראכט, געווען פארשידענע עסקנים און טוער, איך וויל נישט פארמינערן, איך געדענק נישט פונקט די נעמען פון אלע, אבער וואס האבן געטון אין דעם, און מען האט געמאכט א געזעץ פון שטיצן, מאכן א נאציאנאלע אינסטאנץ פאר אידישער קולטור און שטיצן די אידישע קולטור, קולטור אויף אידיש, אין די ניינציגער יארן פארשטייט זיך ס'איז שוין זייער שפעט, מען פארשטייט ס'איז שוין אן אלטערע דור, בקיצור, און ס'איז א טייל פון די גאנצער צוגאנג פון דעם וואס מען דארף מאכן פון אלע פארשידענע אידישע עדות מאכן איין אידיש פאלק, איין העברעאיש פאלק, האט מען עס אמאל גערופן העם העברי, אה, מען האט שוין פארגעסן פון די מעשה, און דאמאלטס מען האט געמאכט אבער עס איז געווען א גוטער פלאן, מען האט געמיינט מען וועט רעדן, מען וועט זאגן אה די אשכנזער מאכן פאר זיך געשעפט, מען געמאכט צוזאמען דערמיט לאדינא, פארוואס נישט זאל זיין א נאציאנאלער אינסטאנץ פאר אידיש, א נאציאנאלער אינסטאנץ פאר לאדינא, און אלע פרטים זענען פונקט דאס זעלבע, כלומר'שט אידיש און לאדינא זענען אויף דער זעלבער, גוט, ס'איז דאך נישט די זעלבע מעשה, מען קען מיט דעם רעדן, איך בין נישט דער מומחה אבער יעדער איינער פארשטייט אז פארהאן זייער א גרויסער חילוק, און אבער אזוי איז דאס געווארן, און געווען ווי רופט מען אים דער געוועזענער פרעזידענט האט דאס פארשטייט זיך געשטיצט און אלע זענען געשטיצט פארוואס נישט און געווארן און ווער? שזר? נבון. אה, יצחק נבון. נבון, דער דער באגריסטער ער איז זיך אויפגעהאדעוועט געווארן אויף אויף לאדינא דאכט זיך מיר דא אין ירושלים און געווען א גרויסער מענטש בקיצור און ער איז געווען דער באלעבאס איבער דער נאציאנאלע אבער א טייל פון דער געזעץ איז געווען אויך שטיצן אידיש, מיט וואס וועט מען שטיצן אידיש? איינע פון די זאכן איז געווען דארטן א פאראגראף וועגן אידישן ראדיא, וואס איז שוין געווען במילא, פארוואס נישט? איז דערפאר איז שוין געווארן ממש א טייל פון דער פאליטיק פון דער רעגירונג אז ס'דארף זיין א אידישע ראדיא. און נאר דערפאר ווען מ'האט פארמאכט די געוועזענער אויטאריטעט, רשות השידור, די טראנסמיטירונג אויטאריטעט, האט מען געמאכט א נייער תאגיד, א קאאפעראציע, ווי עס מ'דארף עס איבערזעצן פונקט, האט מען טאקע יא איבערגעלאזט אידיש, אבער אידיש איז געווארן אלץ קלענער און קלענער, און איך ווייס פארוואס אזוי איז דאס געשען, ווען איך בין אריינגעקומען אין יאר 2014 איז געווען א פערטל שעה א טאג, און נאך דריי אהאלב יאר ארום, דריי אהאלב יאר שפעטער, ווען מ'איז אריבער אויף דער נייע טראנסמיטירונג קאאפעראציע איז עס געווארן איין מאל א וואך, בעיקר כדי צו באצאלן ווייניגער פארשטייט זיך. איז איך בין דארטן דער פירער פאראן צוזאמען מיט מיר און טאקע אין נאמען אדער אן אנגעשטעלטער פון דער נאציאנאלער אינסטאנץ פאר אידישער קולטור מאכט דארטן א טייל פון דער פראגראם, ער שיקט א טייל, דער שרייבער מיכאל פעלזנבאום און ער מאכט דארטן א גרויסער טייל אבער אלס דער ממונה פון דער נאציאנאלער קאאפעראציע כאן, טראנסמיטירונג קאאפעראציע דאס בין איך. און דו ליינסט אויכעט פאר די נייעס צו די אנדערע זאכן? איין מאל א וואך נייעס, דווקא דווקא אין ראדיא ווען איך בין אריין געקומען דאס געווארן שוואכער די נייעס, און ס'האט מיר געזאגט די וואס איז געווען דארטן דער שעף פון דער אפטיילונג פון שפראכן, ס'איז געווען יעמאלט, מען דארף פרעגן וועלכע וועלכע קאנאל איז דאס, פארהאן פארשידענע קאנאלן, ס'איז געווען א קאנאל פון פרעמדע שפראכן, קליטת עלייה האט מען עס גערופן, דאס הייסט אויפנעמען די עולים חדשים, פארשטייט זיך ס'איז נישט געווען נאר פאר די עולים, איז מען טראנסמיטירט דארטן אויף רוסיש, אויף אמהרית, איך ווייס וואס, פראנצויזיש, ענגליש, שפאניש און אזוי ווייטער, הינגעריש געווען יעמאלט, רומעניש, איז דארטן געווען אויך אידיש, און יעמאלט איז די גאנצע מעשה מיט נייעס, אדם גרוזמאן און די אנדערע וואס זענען דארטן געווען, האבן נישט אזוי ליב געהאט, וואס נייעס, ווער וועט עפענען פונקט, אבער זי האט עס געוואלט און איך האב עס געמאכט, האב איך עס געלערנט די אלע טערמינען ווי צו נוצן, און געמאכט אלע טאג פינף מינוט נייעס, אבער דא איז עס איינמאל א וואך און מיר רעדן אמאל וועגן וועגן אקטואליע, יא פארוואס נישט, מען רעדט וועגן פאליטיק, איינער פון וואס דארטן רעדט מיט מיר כסדר איז ר' מאיר הירשמאן, איז געווען א די רעדאקטאר פון בקהילה, ס'איז געווען אזא צייטונג א חרדישע, און אנדערע מבינים און מען רעדט וועגן פאליטיק, וועגן אקטואליע אין ארץ ישראל פאראן כסדר אסאך, אבער נישט, איך ליין נישט קיין נייעס, ווייל איינמאל א וואך נייעס איז פאסט נישט צו. דער ראדיא פראגראם ווייסט וויפיל צוהערערס זענען דא? ס'איז סתם אינטערעסאנט צו וויסן צו ס'איז דא אסאך צוהערערס צו דעם. איך ווייס נישט ניין ניין, פון מאל צו מאל הער איך אפרופן, אויב די דא וואס הערן זיך צו איז ס'וועט זיין זייער שיין איר וועט שרייבן און רעאגירן איך זאל וויסן ווער עס הערט און ווער עס געפעלט אים אדער עס געפעלט נישט. איינמאל האט מען מיר געשריבן, מען האט מיר נישט נישט מיר געשריבן נאר מיין שעף, אז דער אקצענט ביי מיר איז א העברעאישער, האב איך געזאגט א איך האב געוואלט ענטפערן האב איך אים געשריבן אז מען דארף געפינען עמיצער וואס זאל האבן א גוטן מזרח אייראפעאישן אקצענט און בעסער אויב ער איז געבארן געווארן פאר דער מלחמה ווייל די וואס זענען געבארן נאך די מלחמה איז שוואך אבער ליידער קען מען זיי נישט געפינען איז. און איך בין טאקע נישט גוט, אבער איך, איך, ס'איז אמת, מיין, מיין, מיין אקצענט איז א העברעאישער, ס'איז אמת, וואס קען מען טון? אבער יא, פאראן אנדערע אפרופן, גוטע, נישט אזוי גוטע, אבער מיר ווייסן נישט, זיי קאנטראלירן נישט, איך וועל אייך זאגן, איך האב געזאגט ס'איז געווען אין רדיו קליטת עליה, רשת קליטת עליה, רקע, אויפנעמען די עולים, אבער פאראן נאך א, היינט ווערט עס טראנסמיטירט נישט נאר דארטן, נאר אויך אביסל אן אנדערע פראגראם אין כאן תרבות, כאן קולטור. און דארטן איז פאראן א ראדיא נאר פון קולטור, אזוי ווי אין אסאך לענדער פארשטייט זיך, און מיר טראנסמיטירן דארטן אויך, און זיי האבן א גוטן רעיטינג, און אויכעט רקע האבן א גוטן רעיטינג בכלל, בכלל האבן זיי א גוטן רעיטינג, איז אפשר בלייבט עס, איך ווייס נישט פונקט, אבער איך קען אייך נישט זאגן די פראצענט וואס הערן זיך צו כסדר, און מען קען עס געפינען אויפן אינטערנעט זייער גרינג. קען שרייבן כאן אידיש און מען געפינט די לעצטע אוידיציע. דאס הייסט, חוץ דעם וואס זי ווערט געפירט דורכן ראדיא, ווערט עס אויכעט דורכן אינטערנעט. יא, יא. טראנסמיטירט. איך פלעג עס ארויפלייגן אויפן פעיסבוק ווי זיינס מיר געווארן אביסל נמאס די גאנצע מעשה מיט פעיסבוק, נישט נישט די ראדיא נאר בכלל, געוואלט זיך אביסל אפרייסן פון דעם האב איך אויפגעהערט תיכף מיטן ראדיא, איז געווען עטליכע הונדערטע צוהערער אלע וואך, אמאל מער ווי טויזנט אמאל ווייניגער אבער בערך. און מען קען שרייבן כאן אידיש, איך מיין אויך מיט לאטיינישע אותיות, אויף אויף העברעאישע אותיות זיכער, די ערשטע וואס קומט ארויף אין גוגל איז אונזערע אוידיציע. כל ישראל, שלום אייך אלע אונזערע צוהערער און ברוכים הבאים צו נאך א פראגראם פון מיר זיינען דא כאן אידיש, ביים מיקראפאן אברהם זאקס. היינט אין די טעג נאך דעם יום טוב חנוכה און נאך דעם קריסטליכן חגא פון ניטל, איז אפשר א ריכטיגע צייט צו ארומרעדן די פראגע פון ווי מען קוקט אויף א מענטשן אין די אייגענע און אנדערע אבער וואס האבן צו טון מיט דער אידישער וועלט-אנשויאונג. גוט, זייער שיין. איז לאמיר האפן אז ס'וועלן זיין פון איצטער אפילו מער צוהערערס צו די ראדיא פראגראם. סאו לאמיר שפאנען אביסל ווייטער מיט דיין געשיכטע. סאו דו האסט געזאגט אז דו האסט אנגעהויבן מיט מיט די ראדיא, דאס איז געווען צום ערשטנס, און דערנאך ביסטו געגאנגען צו טון אביסל צו שרייבן וועגן אידיש, און היינט ביסטו אויך א לערער, יא, דו לערנסט אידיש אין צוויי ארגאניזאציעס, אין בית שלום עליכם אין ישראל, אין תל אביב, און אין בן גוריון אוניווערסיטעט. יא, דערצייל מיר אביסל וועגן דעם. יא, אזוי ווי איך האב געזאגט, איך קען אברהם נאווערשטערן, געווען פראפעסאר אברהם נאווערשטערן, געווען מיין בעל יועץ אין אין מיין מאגיסטער ארבעט, צוזאמען מיט אים האט מיר געהאלפן פראפעסאר סטעפאן קראג פון דענמארק, איז ער האט מיר, איז דארטן האב איך געהערט פון אים אדער פון אנדערע אז זיי האבן דארטן, זיי לערנען אידיש אין בית שלום עליכם און איך האב אים געבעטן און אריינגעקומען דארטן לערנען, פריער האב איך געלערנט דורכן אינטערנעץ דווקא, געווען אמאל אזא מין פראגראם וואס איז געווען, דער ציל איז געווען צונויפפארן אידיש לערערס, העברעאיש לערערס פון ישראל, און תלמידים פון אויסלאנד, פארשטייט זיך אז אין ארץ ישראל העברעאיש לערער פאראן אסאך, און אין אויסלאנד צאלט מען מער, האט מען געמאכט אזא, ס'איז גערופן e-teacher, און דארט האבן זיי געמאכט א אפטיילונג פאר פארשידענע זאכן, געלערנט אויכעט אידיש, און איך בין דארטן געלערנט שוין מיט 12 יאר צוריק, אפשר מער. דערנאך דעם בין איך איז דארטן מיך אויפגעהאנגען, געווען אנדערע ערטער אויך, איז אין בית שלום עליכם, דאס איז דארטן זייער געשמאק טאקע, און איך נוץ מאטעריאלן פון דניאל בירנבוים, דער לערער ביים דניאל בירנבוים, איך האב אים נאך קיינמאל נישט געזען פנים אל פנים, אבער איך האב גערעדט מיט אים טעלעפאן און דורכן אינטערנעט, און ער האט מיר געשיקט ברייטהארציג זיינע מאטעריאלן וואס איך האב זייער הנאה צו נוצן. וואס נאך? און אין דער בן גוריון אוניווערסיטעט האב איך אנגעהויבן ערשט נישט לאנג צוריק, עטליכע חדשים צוריק האט מען מיר גערופן. דארטן, עימיצער וואס איז דארטן געווען האט ער קען שוין נישט מער, און געקומען דארטן לערנען. דווקא דארטן, איך האב געמיינט אזוי ווי ס'איז א אוניווערסיטעט נוץ איך די קלאסישע אוריאל וויינרייך'ס מאטעריאלן. נו דערצייל מיר אפשר אביסל מער וועגן די אינסטאנצן, אפשר וועט אינטערעסירן איינער, אז איינער קומט צו בית שלום עליכם וואס האט ער צו טרעפן דארט וועגן אידישע לימודים, און וואסארא ניווא לערנסטו? מען לערנט אין בית שלום עליכם אויף אלע ניוואען, פאראן זייער אסאך שיעורים, איך מיין אפשר 14, אפשר מער, זייער אסאך, און אין דריי ניוואען, דאס הייסט אנהייבער, ווייטאלטער די ערשטע, און ווייטאלטער בית לאמיר עס רופן, מ'קען עס רופן מיטלדיגער, אבער אזוי ווערט עס גערופן דארטן, און דערנאך די וואס ווילן א שמועס קלאס, די וואס ווילן באנייען זייער אידיש, דאס הייסט שפראך לימודים דארטן פאראן אסאך, אגב דורך קאראנע און דורך זום איז געווארן אסאך אסאך ברייטער, איך ווייס נישט אסאך אסאך, אבער ברייטער, אפשר געדאפלט אבער איך בין נישט זיכער, זייער אסאך, דאס הייסט תלמידים, מיינע תלמידים וואס לערנען מיט מיר דורך זום, זענען פון אזעלכע ערטער אין ארץ ישראל וואס איז פשוט נישט שייך צו קומען ביז תל אביב צו לערנען, פון זכרון יעקב איז נאך נאענט, אבער פאראן פון טבריה, פאראן פון אשקלון, פאראן פון באר שבע, ערטער וואס מענטשן וואלטן נישט געקומען, בשום אופן נישט, פארשידענע ישובים, בפרט היינט אין תל אביב, די וואס זענען נישט ארץ ישראל'דיגע אפשר ווייסן נישט, דער פארקער איז דארטן א געפערליכער, דאס הייסט ס'איז ממש שווער אריינצוקומען און ארויסגיין, ס'איז א ס'איז א נאך א שעה צייט צו פארן. ובמילא דורך זום, מ'קען עפענען און פארמאכן א שעה צייט געענדיגט די מעשה, דאס הייסט די לעקציע נעמט א אנדערהאלבע שעה אדער יא, דאס איז דאס, נישט מער. און וואס נאך האב איך געוואלט זאגן, אבער אחוץ דעם האבן זיי פארשידענע אונטערנעמונגען, ערשטנס האבן זיי א גאנצע ריי לעקציעס, נישט ווי אין אידיש ליגע אויף העברעאיש בדרך כלל, אבער זיי האבן אסאך לעקציעס וועגן קולטור, ליטעראטור, איבערזעצונג, און פאראנטן לעקציעס אדער רעפעראטן דארף מען עס אפשר רופן, מיט א גרויסן עולם, אפשר 200, 250 מענטשן, אבער בדרך כלל נישט אויף אידיש, אבער וועגן אידיש, וועגן אידיש פארשטייט זיך נאר וועגן אידיש. און עס פאראנטן אסאך אונטערנעמונגען, פאראן א מין שפיל פראגראם אדער כ'ווייס נישט פארשטעלונגען פראגראם פון STDC, וואס דארטן די די לידער זענען בדרך כלל אויף אידיש, אויכעט א טייל פון די, אסאך אויף אידיש בקיצור, אבער נישט נאר אויף אידיש. פון STDC, דאס ווערט כ'ווייס נישט פינף מאל א יאר, אפשר מער, זעקס זיבן מאל א יאר. כדאי טאקע צו רעדן מיט עמיצער וואס טוט דארטן, איך בין דארטן נאר א שפראך-לערער, אבער מיר רופן אים דאקטאר רויטמאן, פארשטייט זיך פראפעסאר אברהם שטערן גופא, און אנדערע וואלטן מסתמא געהאט אסאך מער וואס צו דערציילן וועגן דערויף, ווייל ס'פאראן זיי טוען אסאך, אחוץ דעם וואס זיי שטיצן אנדערע, איינע פון די איינציגע ארגאניזאציעס וואס האבן אביסל געלט, און גאט האט געהאלפן, און זיי גיבן אנדערע אויך, איז דאס כדאי צו טאקע צו קענען, בפרט די וואס זענען אין ארץ ישראל און קענען טאקע צוקומען. יא, איך ווייס אז זיי שטיצן לימודים אויך, זיי צאלן פאר סטודענטן און אזוי ווייטער, יא. יא, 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 אויכעט מיר, אויכעט מיר האט מען טאקע געגעבן א סטיפענדיע, אמת, אמת, געגעבן א סטיפענדיע. וואס איז מיט די בן גוריון אוניווערסיטעט? דערצייל, ס'איז דא דא א, ס'איז א אידיש, ס'איז אידיש לימודים? ווי אזוי, וואס איז די אפטיילונג? ניין, ניין, נישטא קיין אפטיילונג פון אידישע לימודים. געווען, געווען אפיציעל ווען ווען איך בין געלערנט, איך איך האב ערשט געענדיגט אבער איך בין עטליכע יאר נאר נישט געווען ממש אין די לימודים, איז געווען אפיציעל דאס געווען א טייל די וואס וועלן זיך לערנען אידיש דארטן פון א צווישן אוניווערסיטעטישן פראגראם, אבער דארטן מיין איך איז נישטא קיין איין אנגעשטעלטער נאר אויף אידיש, אזוי ווי ווי ווייט איך פארשטיי, אבער דאס ווערט גערעכנט פאר שפראך לימודים, די וואס דארפן אין ווייטערע לימודים דארף מען האבן א צווייטע אייראפעאישע שפראך און אזוי ווייטער ווערט עס גערעכנט דארטן, די וואס דארפן עס האבן פאר אידישע געשיכטע, געשיכטע בכלל, אידישע לימודים, כ'ווייס וואס, מחשבת ישראל ווי מען רופט עס, אידישע פילאזאפיע, אידישע דענקן, אזוי ווייטער. האט מען דארטן, דאס איז א, איך לערן אלס א טייל פון דער פארנאטן אפטיילונג פון פארשידענע, און דארטן אין דעם גופא איז פאראן פארשידענע שפראכן, דאס הייסט, און פשוט אלס א טייל פון די שפראך, האט מען מיט מיר האט קיינער נישט גערעדט מצד קיין אידישע אנגעשטעלטע, אידישע אפטיילונג. איך מיין אז ס'איז נישטא קיין אידישע אפטיילונג, אבער ס'ווערט גערעכנט אלס א טייל פון דער צווישן-אוניווערסיטעטישער פראגראם פון העברעאישער אוניווערסיטעט, תל אביב און בן גוריון אין באר שבע. גוט, לאמיר רעדן אביסל וועגן דייטשמעריזם. האסטו געשריבן, האסט מיר געשיקט פארדעם אפאר ארטיקלען וואס דו האסט געשריבן, גאר לאנגע, אויך דעם מאנגיסטער האסטו געשריבן וועגן דעם. וויל איך דיר פרעגן אפאר פראגעס. זעט אויס אז דו האסט געזאגט אז דו האסט אביסל א אבסעסיע מיט דייטשמעריזם, איז אפשר ביסטו דער ריכטיגער מענטש. געהאט, מ'קען זאגן אפשר מער געהאט ווי איך האב, אבער יא. איז אפשר לאמיר אנהייבן מיט די פשוט'ע פראגע, וואס איז דאס דייטשמעריזם? דאס איז א שווערע פראגע, אבער אפשר היסטאריש גערעדט מער, ווער האט אנגעהויבן מיט דעם, וואס איז דאס? אביסל אויף שפיץ פינגער. יא, טאקע איך האב געוואלט פארשן טאקע די פראגע וואס איז וואס איז דאס אזוינס דייטשמעריזם, ווייל בדרך כלל האט מען זיך באנומען מיט דייטשמעריש ווי א פראגע פון א נארמאטיווע פערספעקטיוו, פון א נארמאטיוון שטאנדפונקט, וואס איז אליין א דייטשמעריזם, וואס דאס הייסט אז מען קוקט אויף דעם, די פראגע איז ווי ווי דארף מען באקעמפן דעם ענין, וואס דארף מען ארויסראטן, וואס דארף מען פארמעקן, וואס דארף מען פארניכטן, וואס איז כשר, וואס איז שלעכט, ווי דארף אויסזען די שפראך, און נישט פרעגנדיג, פשוט, ווען מ'רעדט וועגן סלאוויזם למשל אויף אידיש, קיינער פרעגט נישט וואס דארף מען, מ'פרעגט יא אמאל, דאס איז אפשר א איבערגעטריבענע סלאוויזם, אפשר דאס דארף מען נישט האבן, אפשר דאס איז מער ווי גענוג, אפשר דאס דארף מען יא האבן, דאס איז יא אין די גוטס פון אידיש, אבער בדרך כלל פרעגט מען וואס איז דאס אזוינס די סלאוויזשע סלאווישע השפעה אויף אידיש, און איך האב געוואלט אויכעט פרעגן וואס איז דארטן געשען וואס מ'האט עס גערופן דערנאך דייטשמעריזם, איידער איידער וואס מ'פרעגט וואס דארף מען יא ארייננעמען וואס דארף מען ארויסווארפן. און יא, פאראן פארשידענע פארמולירונגען, די די ברייטע פארמולירונג וואס איז אביסל שווער איז אז דייטשמעריזם זענען אזעלכע ווערטער אדער פארמעס אדער סינטאקטישע, בכלל גראמאטישע פארמעס וואס זענען אריין פון ניי-דייטש, די סטאנדארטע דייטשע שפראך, אין אידיש אין ניינצנטן יארהונדערט אדער און שפעטער. ניינצנטן יארהונדערט און שפעטער. די פראבלעם, די עיקר פראבלעם מיט די דעפיניציע איז אז ס'איז נישטא קיין איינער וואס האלט מלחמה קעגן דייטמעריש וואס וויל ארויסווארפן אלץ. געווען איינער, דאקטאר שעכטער, יא, גיטל שעכטער'ס פאטער, וואס האט געוואלט טאקע, אבער ער האט אויכעט געוויסע פשרות האט ער יא אנגענומען, אבער ער האט פארשטאנען אז עס איז זייער שווער. און אנדערע האבן געהאלטן אז דייטשמעריזם זענען די איבערגעטריבענע, וואס איז צופיל, מען האט אריינגעבראכט צופיל פון דייטש אין יענע יארן, מען דארף פטור ווערן פון וואס מער. איז דאס איז די אלגעמיינע דעפיניציע. יא, און מיט דעם איז געווען פארשידענע שטאפלען, דאס הייסט בכלל די נארמאטיווע אידישע לינגוויסטיק האט זיך פארנומען מיט די פראגע זייער זייער שטארק, איך מיין דאס איז אפשר די ערשטע און די כמעט די עיקרדיגע, אחוץ כן פראגעס פון ארטאגראפיע פארשטייט זיך און נאך עטליכע אזעלכע פראגעס, אין ראטנפארבאנד איז געווען א פראגע וועגן העברעאיזם, העברעאיזמען, אבער ס'איז סתם געווען א כמעט, מ'קען זאגן כמעט א שפיל, ווייל זיי האבן דאס נישט גענוצט לפועל, זיי האבן, ס'איז געווען א מין אידעאלאגישע פראגע, אבער דער ענין פון דייטשמעריזם איז געווען זייער א שטרענגע פראגע וואס מ'האט כסדר געהאלטן אין רעדן וועגן דערויף, און ס'איז אינטערעסאנט, למשל אין אידישע שפראך, מ'רעדט וועגן דייטשמעריזם כמעט אין אידישע שפראך אין אמעריקע, כמעט אין יעדע נומער, ס'פאראן עפעס וועגן דייטשמעריזם, נאכאמאל דייטשמעריזם, ווידעראמאל דייטשמעריזם, און נאכאמאל א פראגע און נאכאמאל, מען פרעגט וועגן דעם כסדר. איז נאכאמאל די פראגע געווען וואס איז אזוינס דייטשמעריזם, איז למשל דאס ווארט פראגע, דייטשמעריזם, דאס ווארט באוועגונג, דייטשמעריזם, און אזעלכע אסאך, דאס ווארט שפראך, אידישע שפראך, דייטשמעריזם, אריין פון דייטש, וואס קען מען טון, איז געווען זייער א גרויסע השפעה, איז ארויסווארפן דאס ווארט שפראך, ווייניגער ווילן, אבער ארויסווארפן ווערטער מיט ענד למשל, יא, פאראן זייער אסאך ביישפילן, אבער איך מיין דאס רוב קענען וועגן וואס עס רעדט זיך, ניין? יא, פארשטייט זיך וועגן סינטאקס אדער אזעלכע זאכן וואס מ'האט אמאל פלעגט מען צאצקען אסאך, יעדער איינער וואס עפנט א צייטונג פון אמאל פון פון אנהייב יאר-הונדערט אדער צוואנציגסטן יאר-הונדערט אין אמעריקע למשל איז פול פול מיט ווערטער און פארמעס וואס אדער מען מיינט ס'איז אלט אידיש, אפשר א טייל מיינען אזוי, די וואס קענען בעסער ווייסן אז ס'איז אריינגעקומען פון דייטש. און ווי איז דאס אריינגעקומען, וועלכע קאנאלן פונקט, און וואו, פארוואס איז דאס געווארן, וואס איז געווען די אידעאלאגיע, וואס האבן זיי טאקע געוואלט דורכפירן, אבער דער עיקר וואס האבן זיי טאקע געטון, וואס האט מען געענדערט? און אויכעט א אינטערעסאנטע פראגע וואס האט מיט מיר אינטערעסירט, ווי ווייט איז דאס דייטש און ווי ווייט איז דאס אידיש? האב איך געדארפט לערנען דייטש, כ'בין זיך נישט געווארן זייער א גרויסער מומחה אויף דייטש, אבער איך האב זיך געלערנט גוט אין א אקאדעמישע ניווא, און איך מיין מיין מסקנא, אויב זאגן אין איין ווארט איז אז ס'איז נישט צו טיף, דאס הייסט ס'איז אייבערפלעכליך, דער גאנצער אייבערפלאך איז אויך דייטש פארשטייט זיך, דייטשמעריש נישט דייטש, דייטשמעריש איז נישט דייטש אבער ס'איז זייער אויבנאויפיג, ווייל טיפער דער סטרוקטור איז אלעמאל געבליבן אידיש, דאס איז א השפעה פון איין שפראך אויף א צווייטע, ס'איז נישט אן אריבערגאנג אויף א צווייטע שפראך, ס'איז א השפעה פון איין שפראך אויף א צווייטע, למשל אז מ'נוצט אין העברעאיש פארשידענע ענגלישע ווערטער זייער אסאך, פארפלייצונג, ס'בלייבט העברעאיש, דאס הייסט דער תוך, און אויכעט דארטן קען מען זען, איך האב געמיינט אז איך קען כמעט דערווייזן נאר אין א געוויסער טעקסט, פארשטייט זיך מיין ארבעט איז געווען א מאגיסטער ס'איז זייער א קליינער פארנעם, אז אז וואס טיפער מען גייט אלץ ווערט עס אידישער, און אפילו די וואס פרואוון, געפרואווט, געשטרעבט ממש, מאכן צו זיין אויף א ריינע אידיש-דייטשע לשון אדער ממש א ריינער יא דייטשער אידיש-דייטשער מונדארט וואס דאס מיינט וואס ווייניגער לשון קודש און סלאוויש, ס'האט גארנישט געהאלפן, דאס הייסט ס'איז געווען זייער, ס'איז נישט געווארן קיין דייטש, ס'איז נישט קיין דייטש, ס'איז אידיש. און דאס איז דאס, און מ'זעט אז מ'זעצט איבער, מ'זעצט איבער אין קאפ. אגב, אינטערעסאנטע זאך, אז אין היינטיגע אידיש, וואס איז געבליבן פון דייטשמעריש, איך האב עס נישט געקאנט פארשן, אבער סטעפאן קראג האט געפארשט און אנדערע, איינע פון די זאכן וואס איך מיין וואס דייטשמעריש האט אריינגעבראכט איז, די פילצאליגע איבערזעצונגען אדער די פרואוון פארבייטן די דייטשמערישע ווערטער, אסאך פון די נייערע ווערטער וואס מען האט וואס מען האט פארגעלייגט, וואס מען האט צוגעטראכט נייע ווערטער, האבן גענומען זייערע באדייטונגען פון די דייטשמערישע ווערטער וואס מען האט זיי געוואלט אדער טאקע באוויזן ארויסווארפן. טייל האט מען נאר געוואלט און טייל האט מען טאקע באוויזן. ארויסווארפן האט מען זיי באקומען אלע ניואנסן פון די ווערטער. אבער דאס איז נאר א, איך האב עס נישט געפארשט פאכליך. איך זאג עס נאר אלס א, אזוי קוקט מען. למשל איך מיין אז קוקווינקל האט אלע באדייטונגען און בייבאדייטונגען פון שטאנדפונקט. ס'איז ממש דאס זעלבע ווארט נאר אנדערש געזאגט אדער אנדערש קוקווינקל איז א פארבייט אויף שטאנדפונקט און אזוי ווייטער. גוט, אבער דאס דאס איך פארברענג, איך רעד אביסל, ווייסט וואס הייסט פארברענגען, נאכאמאל ווי אין די חבד, מען רעדט אזוי, נישט אן קיין, איך האב נישט קיין די די מאטיווירונגען און די ראיות, סתם גערעדט. Okay, וועל איך דיר אפשר פרעגן אביסל א ספעציפישע פראגע וועגן דייטשמעריזם. איך האב געזען טענה'ן אין געוויסע פלעצער אז חסידים, היינטיגע חסידים, ניצן אסאך דייטשמעריזם אין זייער שפראך, בעיקר סאטמארע אידן וואס וואינען אין וויליאמסבורג, ספעציפיש זיי. האסט עס געפארשט? דו ווייסט וואס זענען די השפעות אדער פארוואס איז דאס אדער ס'איז באמת ריכטיג? פראפעסאר סטעפאן קראג, וואס איך האב שוין דערמאנט עטליכע מאל, האט געשריבן וועגן געוויסע דייטשמערישע פארמעס אין די סאטמארער לשון, נישט ממש אלע עניינים בכלל. מען דארף געדענקען אז די סאטמארע אידן קומען, מען קען זאגן פון פעריפעריע, זיי קומען פון אונגארן, וואס דארטן איז געווען געווען אידן וואס זענען געוואוינט למשל מערב אידיש, מענטשן וואס האבן גערעדט מערב אידיש. אדער ממש גערעדט דייטש, למשל אין בודאפעסט און יענע מקומות, און דערפאר איז דארטן די די באציאונג מיט דייטש מיט דייטש נישט געווען ווי א געשריבענע שפראך, עפעס א ווייטע לשון וואס וואס מען געפינט ערגעץ אין א בוך, נאר עס האט עס געהאט אן אמת'ער קאנטאקט. און די געשריבענע שפראך, אויכעט ביי ארטאדאקסן, אין ניינצנטן יארהונדערט געווען פול מיט מיט דייטש, מיט דייטשמעריש און ממש דייטש, און אסאך אידן האבן טאקע געקענט רעדן דייטש, דאס הייסט עס איז געווען אוסטרא-אונגארן, על כל פנים נישט נישט סאטמאר ממש, אבער אידן וואס זענען געווארן סאטמארע אידן שפעטער. מען דארף געדענקען אז א גרויסער טייל פון די וואס זענען געווארן סאטמארע חסידים אין די פופציגער יארן האט מען גערעדט אין שטוב אונגאריש אדער כ'ווייס נישט וואס, נישט אידיש, און מען האט זיי נישט געצוואונגען אבער זיי געשטופט אויפהערן רעדן זייערע שפראכן און רעדן אידיש. איז דארטן די השפעה קען מען זאגן געווען מער דירעקט. און אבער אבער חוץ דעם מוז מען מוז מען נעמען די שפראך פון צייטונג איז האט זיך אריינגעדרונגען זייער טיף און זיי לערנען א צייטונג א אידישע צייטונג און אמאל איז דאס געווען א טאג צייטונג און היינט איז דאס א וואך צייטונג און היינט ווערט דאס אגב דרך אגב ווערט נאכאמאל א טאג צייטונג און מען האט גענומען די שפראך פון פון צייטונג אין אמעריקע איז די די אלע עניינים האבן געבראכט דערצו וואס טאקע אריינגעקומען אסאך דייטשמערישע ווערטער, נישט אין דער זעלבער מאס וואס איז געווען אין אנהויב צוואנציגסטן יארהונדערט אין אמעריקע, אבער אסאך, יא, נישט ווייניג, און מען זעט אין דעם נישט קיין שום שטער, דאס הייסט ווייל מען פרואווט נישט זוכן א געלייטערטע גערייניגטע אידיש, מען וויל רעדן אבי מען רעדט מאמע לשון, אבי מען פארשטייט זיך, און יא, פארשטייט זיך דאס וואס איז אמאל געווען א סימן פון השכלה, פון מאדערניזם, פון פרואוון ארויסגיין פון די שטעטלדיגע, איז געווארן פארקערט, דאס טרעפט זיך אסאך מאל, איז ביי זיי אויב די אידישיסטן זענען קעגן דארף מען אדרבה זיין מער בעד, אבער בכלל די פראגע איז בכלל נישט אויפן סדר היום בכלל, ס'איז און למשל אבער איין זאך א אינטערעסאנטע, פראפעסאר סטעפען סטראג האט דערוויזן זייער שיין אז די פארמע אויף ענד, למשל א באלערנדע עקסקורסיע, אדער אזעלכע זאכן יא מיט פארשטייענדע איך ווייס נישט וואס, נו ברענגט א ביישפיל, נו א גייענדע אדער אזעלכע, קען גענוצט ווערן אין סאטמארער לשון, אדער איך מיין די לשון פון די פון צייטן, נאר ווי אן אדיקטיוו, נישט ווי אן אדווערב, און אין די עלטערע דייטשמעריזמען איז דאס געווען אויף ביידע פאלן, קאן זיין אי א, סארי קאן זיין אי א אן אדיקטיוו אי אן אדווערב, איז און אזעלכע זאכן האט געוויסן האט דערוויזן אז קיצור, פארשטייט זיך אז ס'קומען נישט אריין קיין נייע דייטשמעריזמען שוין זייער אסאך יארן, דאס איז איינע פון די נארמאטיווע פראגעס, די נארמאטיווע טענות וועגן די פראגע פון ארויסווארפן דייטשמעריזמען, איז אז ס'קומען נישט אריין קיין נייע דייטשמעריזמען שוין מסתמא א הונדערט יאר, אדער כמעט א הונדערט יאר קומען שוין נישט קיין נייע ווערטער און זיכער נישט קיין נייע פארמעס פון דייטש, מער ווי הונדערט יאר. און די ווערטער וואס זיי קענען, די באבעס האבן זיך אויכעט גענוצט, אדער די עלטער באבעס, איז זיי ווייסן נישט, ס'קען זיין עפעס אנדערש. למשל אזא ווארט ווי ערלעדיגן, וואס אלע נוצן, דאס איז א בפירוש'ע דייטשמעריזם, מ'קען עס הערן פון דעם ער, איז דאס איז א ווארט וואס מען נוצט ביי רעבעס, וואס מען קען דערציילן, איך ווייס דער רבי רבי יואלי האט געזאגט, איך מוז עס ערליידיגן, ער דארף עס ערליידיגן, דאס הייסט א ווארט, ס'איז אן אלטע ווארט געווארן שוין. איז שווער, בכלל, בכלל דער פרעפיקס ער איז ביי זיי א לעבעדיגער, אינגאנצן א לעבעדיגער. אגב, אין אונזערע לשון, איך מיין דאס האט אויכעט צו טון אין חבד'ער לשון, מיט דעם וואס דער אידיש איז שוואכער, איז די פארמעס עקזיסטירן נישט. מען האט געקומען, די אידישע שפראך איז נאר א גערעדטע כמעט, הגם מען שרייבט די שיחה. די אידישע שפראך איז מער א גערעדטע, נישטא קיין צייטונג, נישט געווען נישט ער, נישט ענד, און אנדערע סארטן. און ס'ווערט גענוצט אגב זייט ביי זייט מיט דיאלעקטישע באזונדערהייטן וואס זיי האבן אסאך, יא. אינטערעסאנט, יא, פאראן, זיי האבן א געשריבענע שפראך, א גערעדטע שפראך, ס'איז נישט פונקט דאס זעלבע, דער סטיל איז נישט זייער אויסגעהאלטן, קיצור. גוט, זייער שיין, מען דארף, מען קומט שוין צו צום סוף באלד, און מען דארף נאך לאזן צייט פאר פראגעס אויך. לאמיר דיר. איך וויל דיך אפרופן, איך וויל דיך אפרופן צו עפעס וואס מען האט דא געשריבן, שולם לונדער, ר' שולם לונדער, ער שרייבט, ער פרעגט מיר צו ר' חיים לייב זאקס, וואס אריגינעל פון ריגע, און שפעטער, יא, שלום לאנדא, איך וויל אייך פרעגן, ס'איז, וואו איז, וואו האט ער געלעבט דער חיים לייב זאקס? ווייל איך האב א זיידע חיים לייב זאקס, דערפאר אינטערעסירט עס מיר, אן עלטער זיידע. אבער ער קומט נישט פון ריגע, איז עפעס דא, איך ווייס נישט צו ס'שטימט צו ס'שטימט נישט. גוט, לאמיר ענטפערן נאך א מינוט. איך וויל דיר נאר פרעגן איין פראגע און דעמאלטס וועט מען אריבערגיין צו דער עולם. וואס איז, וואס טראכסטו פאר די צוקונפט מיט דיין טו אין אידיש? האסט עפעס פלענער? האסט עפעס זאכן וואס דו האלטסט אין איין טון, וואס דו ביסט אינמיטן? פארשטייט זיך אין אידישע ראדיא וויל זיין לעבעדיגער, איינע פון מיינע צילן איז שטענדיג געווען צו דערנענטערן דעם חסידישן עולם, די אידיש רעדנדיגן עולם, חרדים, לאו דווקא חסידים, ירושלימער, זיי זאלן זיך קומען נענטער צו אידיש, ס'איז ס'קומט נישט אן אזוי גרינג אבער מ'קען דאס דורכטון און דאס איז אלעמאל געווען א ציל ווייל די אידישע קולטור איז אזוי רייך און די חרדים קענען פון דעם אזוי ווייניג און און אויכעט די וואס טוען אין אידיש די אידישיסטן וואלטן זיי געקאנט אויכעט זיך געניסן מיט קענען זיך מיט אידן וואס רעדן כסדר אידיש און מ'זאגט אז מ'איז קעגן מ'איז קעגן פאראן אינדערמיטן פאראן מענטשן וואס זענען מער מילד אין ביידע קעמפן דרך אגב, אין ביידע לאגערן, אבער פאראן די וואס מיינען okay ס'איז נישט קיין אידיש, איך ווייס נישט וואס, ס'איז א זשארגאן וואס זיי רעדן דארטן, איז דאס איז א ציל. וועגן פארשונג, איך האב געמיינט שרייבן א גרעסערע ארבעט אלס א דאקטאראט אין אידיש, איך ווייס נישט צו איך האלט ביי דעם נאך, אבער טאקע וועגן די פראגע פון דייטשמעריזם, און נאכאמאל, נישט אין נארמאטיווער זין, ס'איז נישטא וועמען צו פסק'ענען קיין שאלות, קיינער פרעגט ביי מיר נישט, און ס'וועט גארנישט העלפן, איך קען שרייען וואס איך וויל, נאר טאקע פארשן דעם ענין, ווייל דער ענין איז ממש א נישט קיין געפארשטער, הגם מען רעדט וועגן דעם כסדר, איך מיין מען האט עס נישט גענוג, מען האט אביסל געפארשט, מען זאגט אלע ווייסן די מעשה, ווייס איך האב געזען, ס'איז נישט צו גלייבן, אזא גרויסער פארשער ווי יודל מארק זאגט, אלע ווייסן דאך דער מהלך ווי דייטשמער איז אריינגעקומען, מען ווייסט דאך ס'איז אריין פון צייטונג, פון דא פון דארטן, און דאס איז דאס, ער גייט ווייטער, און ער איז שוין א גרויסער און א מילדער מענטש, ער האט נישט געמיינט אז מען דארף זיך אריינלייגן אין דעם, איין וויילע, וואס הייסט אלע ווייסן? ווער ווייסט? ניין, ס'פאראן דא זייער אסאך צו צו טראכטן, וואס הייסט אלע ווייסן? און מען האט אלעמאל געקוקט אויף די פראגע פון דייטשמעריזם ווי א פראגע פון פון נארמאטיווע גראמאטיק, און אויב מען וויל עס באטראכטן פרעספעקטיווערהייט, מען קען דאס זאגן, איז איז פאראן אסאך א גרויסע ארבעט צו טון, ווייל לויט ווי אנדערע, מען מוז דא דערמאנען דוד כץ, דער פארשער וואס האט געשריבן וועגן דעם אין א פארקערטע ריכטונג, אז אלע דייטשמעריזם זענען בארעכטיגט, אדער די וואס זענען געבליבן אין אונזער לשון זענען בארעכטיגט, האט ער דערוויזן ווי ברייט איז דאס די דייטשמערישע, ער רופט דאס ניי דייטשע קאמפאנענט אויף אידיש, ווי ברייט איז דאס, און ווי ווי געפינט עס זיך אומעטום, און ווי פארט עס זיך אזוי שוין און גוט, אזוי האלט ער, מיט די אנדערע טיילן פון אידיש, איז דאס, און מ'האט עס נישט גענוג געפארשט, אזא איז ס'פאראן דא, ס'פאראן דא אן ארבעט צו טון, כ'מיין סטעפאן קראג טוט אין דעם, כ'ווייס נישט צו צו די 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 אקאדעמיקער דא קענען זיין ארבעט, ער מאכט גוטע ארבעט. גוט. לאמיר אריבערגיין צו פראגעס, ווער ס'האט, מ'קען זיך אויסשטימען. שלום, שלום לאנדנער, איין וויילע, איר קענט עפענען דעם מיקראפאן נאר א וויילע. יא. וואס? יא, יא, איך האב געשריבן וועגן, וועגן, וועגן חיים לייב זאקס, ווי דאס געווען, מיין זיידע, עלטער זיידע, האט געהייסן חיים לייב זאקס, נישט געבוירן געווארן אין ריגע. איך בין באקענט. ניין, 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 איין וויילע, איין וויילע, איך האב געהאט א זיידע חיים לייב זאקס, מיר דארפן זען צו דאס איז דער זעלבע. און ער איז טאקע, פארשטייט זיך פון מזרח אירופה, אבער נישט פון אסטאניע, נישט פון ריגע. און ער האט געלעבט א צייט אין קלימאוויטש. מאכט א טעות דענסמאל. נאכאמאל? כ'האב געזאגט אז איך האב געמיינט עס פון ריגע אבער יעצט איך דערמאן זיך אז געווען אריגינאל פון עסטאניע. פון עסטאניע יא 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 איז וואו איז געווען דער ברית? וואו איז דאס געווען? אין קליוולענד? אין קליוולענד אהייאו. עס געווען אונטער שולחן און עס ביידע מיין עלטערן זענען געווען איבערגעבליבענע פון די שאק. מיין עלטער זיידע, איך האב אים פארשטייט זיך נישט געקענט, מיין עלטערער ברודער איז א נאמען אויף אים. איך האב באזוכט דיין זיידע, דאס הייסט זאקס'ס עלטערע זון, אין יאר 74 באלד נאך מלחמת יום כיפור דארט אין ישראל. כפר חב"ד, כפר חב"ד. דיין זיידע אין אלע, יא. so אפשר מען דארף זיין אין אביסל אין קאנטאקט, קען איך דיר ווייזן די תמונות וואס איך האב און אזוי ווייטער. די פאטאגראפיעס, גוט, א דאנק, א דאנק. אינטערעסאנט צו באקומען א גריס פון א יא, וועלט מיט וועלט. עלטער זיידע וואס איז שוין אוועק אין יאר 1960. נישט 1960, 1968 אפשר. א לאנגע צייט, שוין א שטיקל צייט. דא איז, דא איז די פרקי אבות וואס האט געגעבן מיר אלס א מתנה ווען עס ווען כ'האב געהאט די ברית, און דא אויפן ערשטן דעקל איז א ליד געשריבן אויף אידיש צו מיר אלס א קינד. שיק עס, שיק עס, שיק עס, איך מוז עס האבן, יא, זייער גוט, זייער שיין. מיין, מיין, מיין זון איז שוין א נאמען נאך, נאך, נאך דעם זיידן, דאס הייסט נאך יא, אזוי האב איך, אזוי האב איך געטראכט, כ'האב געזאגט אפשר איז דא א פארבינדונג. ער איז שוין ניטא, ער איז שוין ניטא. so, איך וועל דארפן דיין, יא, איך וועל דארפן דיין קאנטאקט אינפארמאציע. גוט, אפשר קען ער עס שטעלן אין די שמועס קעסטל, אברמי, דיין בריוו אדרעס. גוט, גיטל האט א פראגע. יא, אברמי, דו ביסט אוודאי גערעכט ווען דו זאגסט אז ס'זענען נישט אריינגעקומען קיין דייטשמעריזמען די לעצטע הונדערט יאר. היינט קעמפט מען גיכער קעגן דעם דער פארפלייצונג פון ענגליש, די פארפלייצונג פון העברעאיש, אבער דאס וואס מען רעדט וועגן די אידישיסטן, האב איך פשוט געוואלט אויפקלערן פאר די וואס ווייסן אפשר נישט די געשיכטע, אז מיט הונדערט יאר צוריק איז געווען א פארפלייצונג. פֿון דײַטשע ווערטער, וואָס מ'האָט שוין געהאַט פֿאַרשידענע סינאָנימען אין אַלע ייִדישע דיאַלעקטן. מיר האָבן פֿאַרשידענע ווערטער, סינאָנימען, און מיט אַ מאָל זענען אַרײַנגעקומען ווערטער פֿון דײַטש. און דער צוגאַנג פֿון די אַנטי-דײַטשמעריסטן איז געווען, אַז מע זאָל אָנהאַלטן די עכטע, די עכטע ייִדישע ווערטער, וואָס מיר האָבן שוין, ווײַל מע לייענט די צײַטונגען, מע לייענט די דײַטשמערישע ווערטער און דערנאָך פֿאַרגעסט מען, מע פֿאַרגעסט דאָס ייִדיש פֿון באָבע-זיידע. און ס'איז טאַקע אמת, וואָס אַ סך פֿון די הײַנטיקע חרדים, חסידים, רעדן טאַקע, לאָמיר זאָגן, אַן אַנדער מין ייִדיש, וואָס דאָס איז, ס'איז, ס'שאַפֿט זיך אַ נײַער דיאַלעקט אָדער, אָדער ווי אַזוי מע וויל עס אָנרופֿן. און, און יאָ, מע רעדט אַ סך דײַטשמעריש, מע רעדט אַ סך, מע האָט אַ סך ענגלישע ווערטער, און, און די וואָס זענען קעגן דעם דײַטשמערישן עלעמענט ווילן, ווילן קעמפֿן קעגן דעם, ווײַל, ווײַל, ווײַל די ייִדיש וואָס מיר, דאָס ייִדיש וואָס מיר קענען, דאָס עכטע לײַטישע ייִדיש, ווערט פּשוט פֿאַרפֿלייצט פֿון, מע וואָלט אפֿשר געזאָגט, פֿרעמדיזמען, פֿרעמדיזמען פֿון אַנדערע שפּראַכן. עס איז, ס'איז, יאָ, יעדער האָט אַן אַנדער דעה וועגן דײַטשמעריש. די טענה, אַז ס'איז אַ הונדערט יאָר, וואָס מיינט דאָס הונדערט יאָר? הונדערט יאָר מיינט דאָס דעם זיידנס זיידע האָט דאָס שוין גענוצט. נישט נאָר גענוצט, ער האָט דאָס שוין געהאַט בירושה. איז אַזעלכע ווערטער אַרויסצואוואַרפֿן, די קשיא איז צי דאָס אַ גרויסער שכל דאָס צו טאָן. מילא, גוט, איך וויל דאָ, נאָך אַמאָל, די נאָרמאַטיווע פֿראַגע איז נישט מיין ענין. און זיכער בין איך נישט קיין פּוסק אַקעגן אַזעלכע מענטשן וואָס האָבן אַריינגעטאָן אין ייִדיש זייער גאַנץ לעבן און קענען אַ סך אַ סך בעסער פֿאַר מיר. הלוואי וואָלט איך גערעדט אַ ייִדיש נישט פֿון פּראָפֿעסאָר שעכטער נאָר פֿון בן-גוריון. אַזוי זאָג איך, כ'מיין בן-גוריון, אַ קעגנער פֿון ייִדיש, האָט דעמאָלט גערעדט אַ סך אַ שענערע ייִדיש פֿון מיר. וואלט איך געקענט זיך פארמעסטן מיט אים? זיכער נישט, אבער מען קען זאגן סתם פארברענגען, איך האב נישט געמיינט בכלל צו שרייבן. יא, איך האב נאר געוואלט אויפקלערן אביסל וואס זענען אפאר פון די אנדערע עלעמענטן דא. יא, אבער למשל אין אייערע ווערטערביכער ווען מען ברענגט פאראן אמאל וואס די ניצליכע ווארט וואס מען נוצט לפועל ביי אידן איז די דייטשמעריזם און מען ברענגט ווערטער וואס זענען זעלטענערע, איז מען קען טענה'ן אהין אהער בקיצור, אבער גרינג צו רעדן, שווער איז דאס צו מאכן אזא שיינע ווערטערבוך ווי איר האט געמאכט. אמת, אבי מען רעדט אידיש. יא, מען קען פרעגן נאך א פראגע אויב איינער האט, און אז נישט האב איך א פראגע. איך האב א פראגע. יא, יא. איך געדענק אין איינמאל א לעקציע פון יצחק נבורסקי, ער האט אונז געגעבן בקיצור א קליינע רעפעראט וועגן דייטשמעריזם, און איך אזוי ווי איך געדענק ער האט געזאגט איינע פון די גרעסטע השפעות איז געווען די צייטונגען, ווען ווען די טעכנאלאג און די וויסנשאפט האט זיך אנגעהויבן צו טוישן און צו גיין צו צו נייע פארמעס, האט מען אנגעשאפט אסאך נייע ווערטער, און אין די צייטן איז דייטש געווען די שפראך פון די פארשונגען, און so אזוי ארום האט דאס אריינגעגאנגען אין די צייטונגען, און פון די צייטונגען האט דאס איבערגעשפרינגט קיין אידיש, אזוי ווי אלע לשונות. אבער אזוי געדענק איך וואס יצחק האט געזאגט איז געווען א קוואל פון אסאך. איך האב געהערט פון פראפעסאר ניבארסקי א ווארט, ער האט געזאגט א ווארט וואס איך האב געהערט פון פשוט'ע אידן, פשוט'ע אידן וואס קענען נישט קיין דאס אין זייערע טאג טעגליכע שפראך איז ביי מיר נישט קיין דייטש מער. איך האב אליין געהערט פון אים. איז ער איז עכט א פוסק. מחלוקת הפוסק. ער זאגט א מענטש זאגט דאס, אבער מען קען טענה'ן אויב אזוי קען מען שוין כשר'ן פארהייראטע אויכעט, און דאס וויל כמעט קיינער נישט כשר'ן. א פראבלעם. יא. א דאנק. כ'האב געזען אז דו האסט געשריבן וועגן די ווארט אליין, דייטשמעריזם. וואס וואס זוכט דארט אריין די מ'? יא? אין דער דייטשמעריזם איז אינטערעסאנט, יא, דייטשמעריזם, מען געפינט עס, דאס כמעט די ערשטע מאל איז זיי רעדן דייטשמעריש, דאס הייסט זיי רעדן ווי ווי זיי פרואוון זיך רעדן דייטשמעריש, בכלל גייט עס אזוי, אין די פשוט'ע שפראך, פאלקסטימליכע שפראך, אדער פשוט פאלקישע שפראך, איז האט מען געזאגט אנשטאט דייטש אדער דייטשיש, דייטשעריש, און דאס קען מען געפינען זייער אסאך. איז דאס איז שוין אז מען וויל זאגן ער רעדט דייטשעריש וויל מען שוין לאכן פון אים, דאס הייסט מען נוצט זייער א פאלקסטימליכע פארעם צו מאכן ליצנות פון די וואס רעדן, זיי מיינען אז זיי רעדן דייטש אדער ווילן שטרעבן רעדן דייטש. דערנאך דער שין מ'. איז א באקאנטער מיטל צו מאכן ליצנות. איצטער אזוי, דער איינציגער פראבלעם, דאס הייסט דער הסבר איז א פשוט'ער, דאס הייסט אפילו בן גוריון, אזא מין אנטי אידישיסט האט געזאגט אום שמום, יא, אדער איך ווייס וואס, נו, ברענגט בעסערע ביישפילן, גיטל האט זיכער אסאך שענערע ביישפילן, אסאך מען נוצט שין מם אין אנהייב ווארט, זייער אסאך. למשל. שמאטעס? וואס? פון א שמאטע? נע, מסתמא פון א גראבערע ווארט, ניין? גיטל, פון וואנעט קומט עס? אלעמאל שטייט דארט מיט א רמז. קומט פון א געוויסע ווארט, איך מיין עס איז דאס גראבע ווארט, ניין? אזוי האב איך תמיד געמיינט. אמת? יא. ס'איז פון זייער א גראבע ווארט וואס איך ווייס נישט מען קען נוצן צווישן עפליכע מענטשן ווי מיר זענען, איז דערנאך דאס האט עס אזא קלאנג אזא, יא, און דערנאך, אמת, אדער איך טראכט דא צו עפעס, איך האב עס קיין ערגעץ נישט געזען, מען זאגט ס'קומט פון עפעס א ווארט וואס, און מען זאגט נישט וואס, איך האב געמיינט אז די עפליכע, די שיינע מענטשן, עפליכע איז אויך דייטשמעריש, גוט, איז איך קען איך קען נישט כסדר זאגן וואס איז דייטשמעריש, איז דאס קומט פון א און דערפאר איז שין מם אין אנהייב ווארט איז אלעמאל א פרואוו אזוי צו מאכן ליצנות. מען קען זאגן פראנצייזיש, שמאנצייזיש, יא אזעלכע זאכן. אבער אינמיטן ווארט, אבער דערפאר וואס איז פאראן דא דייטש און דייטשעריש, איז דאס געווארן צו דייטשמעריש, מסתמא איז דאס דאס. פאראן אן אנדערע אויפקלערונג, נאר איינע וואס איך קען, פון יודא א' יפה, וואס ער האט געשריבן אזוי, אז די וואס זענען געקומען פון מערן האבן גערעדט עפעס מער דייטש, דאס הייסט זייער לשון איז געווען נענטער צו דייטש, האט מען זיי גערופן דייטש-מעריש, אבער דאס קלינגט זייער זייער ווייט און איך מיין נישט אז מען דארף זיך אריינלייגן צו טיף צו זען אז דאס איז נישט ריכטיג, און איך האב עס געבראכט אין מיין מאגיסטער כאילו נאך א דעה אבער ס'קלינגט מיר זייער ווייט. זאגט איר מבינות, מיר קלינגט עס זייער זייער ווייט, יעדער איינער, איך מיין מ'קען עס הערן, מיר די וואס האבן עס געהערט אביסל אידיש, מ'קען הערן אין דייטשמעריש דער שין מם וואס איז א חוזק, און דער דייטשעריש, דאס דארף מען אביסל קענען אז ס'איז פאראן אזא זאך וואס מ'לאכט פון, וואס די פשוט'ע פאלק פלעגט זאגן, דאס פשוט'ע פאלק פלעגט זאגן דייטשעריש, אזוי ווי ענגלענדעריש, יא, רוסלענדעריש, די וואס קענען נישט, יא, פוילישעריש, דאס איז דאך, דאס איז דאך א ליצנות צו רופן אזוי א שפראך. וועט מען שליסן, מען איז שוין אריבער די צייט. יא. גוט. וועט מען אייך זאגן א פרייליכן חנוכה. און מען וועט זיך מען וועט זיך זען אין די פריערדיגע אין די קומענדיגע פראגראמען, איר קענט זען דא האט די לינקן אין די שמועס קעסטל, איר קענט אריינקוועטשען, און אברמי אפשר אין די לעצטע מינוט. איך א מייל ווער עס וויל מיר פרעגן אפשר מען האט זיך געשעמט פרעגן דא און וויל עפעס האב איך געלייגט אויכעט איך וועל שרייבן צו אלעמען אפשר. יא, לייג אריין אפשר דיין בליץ בריוו, יא. און מען וועט זיך זען די קומענדיגע מאל, זייטס געזונט. איין מינוט, איך וויל נאר, איך וויל נאר אייך צוגעבן אז אויב איר האט הנאה געהאט פון די היינטיגע פראגראם אדער פון פריערדיגע פראגראמען אדער פון צוקונפטיגע פראגראמען, מוטיגן מיר אייך איר זאלט אונז שטיצן, שטיצן די אידיש ליגע, איר קענט דאס טון אויף League for Yiddish dot org, מען דארף נאר אריינגיין און גיבן א קוועטש אויפן קנעפעלע donate, איז מיר קוקן ארויס אויך צו זען אייערע פענעמער און אויך צו צו זיין געשטיצט פון אייך, סיי מאראליש און סיי אויף אנדערע אופנים. און שרייבט זיך איין פאר די זשורנאל, ס'איז ממש נישט טייער און ס'איז א זייער שיינע מאטעריאלן וואס קומען צו אייך אהיים פון די בעסטע שרייבערס היינט. זייט געזונט. זייט געזונט און יישר כח אברהם.